Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke eh Dian Linang ba Panggau Pengingat. Channel ke lemai tu, tu amat lemai amat tu. Nyadi enda kala aku nguji nyu ngenatai empat iti cherita deka natai ka aku ba siti channel tu baru iya. Nyadi aku meda hari tu agi bisi tang menyuh charut-charut endal munyi dinga tadi laban ke bisi utai ke bemunyi sebelah luar. Nyadi taja pia aku enggau naka ulih tutup aku jendela engka iya ke. Enda ulih didinga bayang. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita Rimong ba tusun ke 26. Nyadi tusun ke 25 cherita Rimong leka ka ku naka. Bala sida ke ka bebalaska pemati sida ke ka ngelaban Rimong dulu suba. Nyudah datai magang ba rumah Puyang dia. Mayuh sida tu kenu ko cherita orang ari rumah Ipun, rumah Baran, au rumah Kimbi. Rumah Janggok begulai enggau Rumah Puyang nyadi ke ba Rumah Puyang nadai entu mayuh suba laban ke manuk sabung entu Rumah Puyang iya ke dia bisi enggau sida iya mati suba deh. Pia ko asai aku. Nyadi nyau nadai mayuh orang dia. Uhh kenu ko cherita deperansang tuai Rumah Puyang nya. Enggau anak dara iya ke nama Chemegi. Nyu ngasuh sida iya ke kisik agi ati nganti timpuh ke debai rumah tuai rumah Puyang. Enda dasuh sida iya enggau apai Chemegi nya laban ninga utai ke disebut orang ke dia madah ke Chemegi nya tak naka iya pemajik. Nya meh kebuah Rimong nya tak sampai ati ka naban ke. Pia deka sida dia. Nyu enda tan ati iya ke diau dia meda pemajik chemegi nya. Amat baka tau telan enti nya utai ulih telan amat tau telan pemajik chemegi nya dipeda orang dia. Kati ku enggau orang bukai ke dia ngelama tu nadai berani siko nundi chemegi laban takut ke puyang. Neh. Enda disadang sida iya utai ke ngenyai nya. Naban ke puyang jai ukai enda gerusu pendiau Rimong nya dia suba. Utai ke dikenggai enggai ke puyang nya suba anang ka menantu ke nya. Sema jaku bulun ke enggai meh. Sema jaku nya tang nya diau ba iya nama deh nyu anak iya ke taban ke sepi asai. Nyadi kenu ko sida nya nyu teperansang ati nganti timpuh ke datai. Nyu ke kasak magang sida iya. Datai ba timpuh dia sida lalu nurun. Berengkah nurun. Ha nadai ditanya ke mimpi semua manah magang nadai siku nyebut mimpi jai. Lebih agi orang ke bujang. Nyadi orang ke endang sigi udah bisi nyakap rimung nya dulu. Emperaja ijau kenu ko. Nyadi inyau tu kering tang iya enda entu mayuh jaku enti orang bukai enda. Iya ulih meh. Tang iya disimpan dalam ati enda dipansut ke baka emperaja enggau ijau nya. Kenu ko cherita. Nyadi pia mega anak Puyang nya empu po. Nyu ka meh enggau nyu tau ge nya. Kenu ko cherita laban nya ka ngambi menyadi iya. Baik ke ulih baik ke enda enggau mia. Nadai utai deka nakut ke sida tu laban tubuh udah kelalu mayuh. Tau bejalai meh sida iya kenu ko cherita nyau lama kelama sida iya bejalai. Enda berasai sida tu. Nyau ngalih ngagai menua kitai Iban. Ha? Datai sida ba menua kitai Iban, sida lalu mupuk nyubuk pejalai. Angka ke bisi siku dua meh orang ke bisi dipansa enggau sida iya. Temu ke nya, enggai ke nya ngemai berita, enggai ke nya bepadah. Pia deh ko bala sida ke bukai nya tadi. Kenu ko nya nyadi nama deh. Nadai meh sida iya betemu enggau orang. Angka nya empai bisi nasib betemu enggau orang kini. Angka nya baik nasib orang ke dia manah nya kebuah pengelama sida bejalai nadai tetemu ke orang. Tang bekau orang ke udah ngelebus baka sehari tauka bekau orang kedua hari sebelah temuda endang sigi bisi. Kenu ko. Nyadi nyau lama kelama sida nya bejalai nyu balat gi bekau orang ke pulai mansang deh depeda sida iya. Nyadi dia meh puyang kenu ko cherita ngemai sida ngetu. Umas tu da pelaba ka aku nyau semak rumah tu kitai meda bekau tu. Nyadi kitai nguji nganti ditu dulu. Enggai ke salah. Takut ke salah rumah legi nyau begau ngapa enti rumah bukai dalah kitai dulu. Tentu enti nya besemak enggau sida rimung sida nya udah ngeriang betaban ke sida hari-hari chemegi nyu nadai diau di rumah dia kitai penda mulih bebalas enti iya nya udah rari. Bekeni kitai ka ngelaban iya nadai dia. Nunu rumah sida iya nadai penguntung kitai enti anak ku nya enda ulih bai pulai. Pia deh ko Puyang tadi. Kenu ko cherita. Ya. Nyadi tu enda ingat sebut kitai Puyang tu laban iya ke udah putus jari sepiak. Kenu ko cherita berang iya sepiak nya. Lalu dikebat ke sida enggau gaga ke sida iya baka duku baka kapak utai ke dikebat ke sida iya ba berang puyang ke putus nya. Nyadi enti nya dua kia pan mati melaban nya ukai main pemalat wak puyang taja pa nya udah putus tadi tang nya udah dikebat ke utai ulih nya munuh enti kitai kena nya ga gaga ke utai tajam dia. Ya. Kenu ko andal amat ati nadai timpang ngeya nya. Sepe iya laban utai ke nyau udah bisi magang kebat ke dia. Nyadi nama deh sida lalu ngetu dia. Ka berati ke orang ke bisi dia. Nyadi enti enda deh perati ke sida iya enda nemu ni bagi rumah puyang. Okay bagi rumah sida rimong. Laban kebuah enda temu, sida tu enda kala datai kia deh. Enda kala datai ngagai rumah Rimong. Kenu ko nya. Nyadi sida lalu ngipa dia. Nya amat takut amat puyang tu. Enggai ke Rimong nya naban kanak rari ke bukai enti nemu. Nya kebuah nyu bejimat amat deh. Ka nentu ke nya amat rumah Rimong amat bisi dia anak iya. Nya baru ka ngemai ngalah ke orang nya. Nyo nama deh tak subuk sida iya amat dia belalai ngasak amat. Tak enda mukai-mukai kenu ko cherita dia meh sida iya baru bisi meda orang iya ke angka nya bebubu kini utai ke dinga sida kiruk-kiruk dabas sida kin sekali. Meda siku apai tuai orang ngangkatka bubu. Nyadi orang nya tadi ngangkatka bubu kenu ku cherita. Hah pia deh ku Puyang. Uji nya tangkap. Meda baka tanya enti iya nemu rumah Rimong nya deh bai kitai. Tang enti madah diri enda nemu lalu bunuh kitai enggai ke nyau begau laban nya. Ti iya nemu iya deh bai kitai kin. Udah iya madah ke rumah Rimong nya baru kitai munuh iya. Pia deh ku Puyang. Kenu ko cherita amat enda jugau emperaja tu. Nya baru bejaku tudah Puyang emperaja perlu kechik ngagai orang ke ngabah bubu tu. Nya. Ka lari metudah iya benung tetungging ngangkat ke bubu tang murang nya udah datai ba ba iya dia. Nyadi orang nya lalu nanya iya, Dik rari ka? Ka mati ka idup? Enti dik rari sangkuh tu sigi semetap ba rusuk dik. Pia deh ko Emperaja nya. Ne nama nama deh sapa kita tu? Nama nya nyukap bunuh deh. Iya iya lapai baka nya. Nama utai utang aku enggau kita? Pia deh ko apai tuai nya tadi. Kenu ko cherita nya laban apai tuai tu enda nemu orang nya sapa orang nya iya enda kala meda. Nemu iya nya ke munsuh dep pelaba ke tang nadai jaku kena iya nyaut nya. Aa nya kebuah iya nya tadi nyu nanya baka nya nyadi ke jaku iya meh nya. Nyadi kenu ko. Orang nya lalu nanya iya, Kati dek bisi nemu dini endur rumah Rimong? Pia deh ko orang nya tadi nanya apai tuai nya. Rimong ni nya Rimong Rimong Raja Berani. Pia deh ko Apai tuai nya tadi kenu ko cherita. Iya rimong nya raja berani ko kita ditu pia. Pia deh ko Emperaja. Nadai aku nemu rimong bukai rimong raja berani nya meh ketemu aku ditu. Pia deh ko apai tuai nya. Iya deh tu sapa nama deh. Manya nama aku igat. Manya. Enti ka nemu Rimong Raja Berani nya enda jauh ari kami rumah sida iya. Pia deh ko Manya. Au Manya nama dik pia. Manah amat nama deh nya. Nyadi enti dik ka idup dik madah ka kami ni rumah Rimong lalu dini bilik selentang bilik Rimong. Laban kami tu bisi pejalai bisi utai ka ditagih ba Rimong. Pia deh ko Emperaja nyadi manya nya tadi taja pun Emperaja nya siko aja dipeda iya enda meh telaban ke laban siko nya nyudah sedia sangkuh. Iya agi tungging-tungging tadi ngangkat bubu nadai endur iya ngelaban. Dikira enti siku sama siku enti orang kurang-kurang ulih laban manya nya tang iya meda pengering peraja nya. Nadai jaku agi iya, agi ke orang udah besedia sangkuh orang nganti ke ngentum nya. Nyadi anang meh munuh aku igat. Pia deh ko manya aku madah kita rumah rumah Rimong ba rumah Megong sida iya Rimong tu. Iya bisi ngemai indu bisi ngemai bini bajik amat bini peda aku. Bisi kami datai kiya maya iya ke ngemai bini. Pia deh ko Manya madah manah Manya tu. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Emperaja lalu ngasuh iya merening ke atas. Enti dek bula. Ti dek nipu kami. Dek ngemula kami. Malik dek ke atas gin. Peda dek nyin. Bala aku din. Berani dek bula. Pia dek ko Emperaja nya. Tak malik memanja nya ke atas. Kenu ko peda iya amat tak penuh emperan. Bala sida ke nganti din. Nya meh kenu ko cherita. Nyau ambih tekemi, ambih tebira. Tudah manja nya takut meda bala sida nya ke mayuh. Anang munuh aku meh Igat. Enti kita amat ka nemu rumah Rimong, aku nganjung kita amat kita enda enda munuh aku. Pia deh ko Manja bejaku enggau Emperaja. Nyadi enda kami munuh dek. Amat mendek madah ke kami dini ni bagi rumah iya laban enggai ke salah rumah. Dek nunjuk ke kami ni selentang ni bilik Rimong. Dini endur iya nyimpan bini iya nya. Pia deh ko Emperaja tadi. Nyadi au au igat. Nganti. Nganti aku datai kin aku aku meda dini endur engkah bini iya nya. Laban kami ke enda serumah. Enti kami serumah nyamai meh aku nunjuk kita. Ukai aku tu kala enggau bini iya berandau udah malam hari. Nyadi siang hari sebelah ruai sebelah tanju sebelah bilik sebelah dapur meh iya. Nyadi malam tu enda aku nemu dini seduai tinduk. Nya ga bini iya dia endur rimung dia meh iya dipelaba aku. Pia deh ko Manya tusah enda laban saut nya. Uhh nyadi nama deh Manya lalu diibun sida iya amat. Kenu ko cherita. Enggai ke Manya nya tak ngelari kediri. Ooh nama deh Manya lalu di diibun sida iya nganti hari ke malam minta padah ke Manya dini. Endur rumah iya ke patut dalah sida iya nya rumah Megung, rumah Rimong. Enggai ke salah rumah laban mayuh buah rumah sida nya dia kenu ko rumah Megung, rumah Manggai. Bisi orang ke datai baru suba ke debai sida iya ke ari Kepuas ari Lubok Antu uhh bisi datai kiya ko rumah Jang enggau rumah Janggu deh bisi datai kiya. Kenu ko cherita orang ke kaban-kaban ke debai nyadi nyau mayuh buah rumah dia diatu bisi empat ka ari nya enggai ke salah uhh bekenya ko utai ke nangi enti salah rumah dikira sida sigi lari rimung naban ke chemegi nya nyu enda ulih uhh nya kebuah nyu ka nemu amat amat nyadi iya meh udah sida ke bemalam dia hari malam. Dia memperaja kenu ko cherita enda iya ngandal ke orang. Lalu orang ke debai iya nang ijau nya laban enda debai ijau enda sigi temu enggau ngemai manja nya nunjuk ke ni bagi rumah Rimong lalu ni selentang bilik Rimong. Kenu ko nya nyadi sida tiga iya aja puyang enda memunyi. Laban nemu diri empu timpang deh. Taja pen jari nya udah dikebat ke baka kapak meh ke sepiak nya dikebat ke ba iya ke lengan ke putus nya. Tang enti ngandal ke nya nadai meh. Nyadi mayuh orang ke regah deh. Iya nya enggai enda meda sapa ke mumpung pala rimung. Nya orang ke enggai enda dipeda iya. Laban dipeda sapa ke telaban ke rimung, mumpung pala rimung, nya meh jadi enggau anak iya. Nyadi orang bukai enti naban ke nya tak nadai belaban enggau rimung enda meh nya. Kumbai sida lalu ka puyang nya menantu ke sida iya. Tang sida nya bisi bisi kedua nya penemu ngembuan penemu ke bepama meda chemegi lalu ka betaban ke enda bepantap enggau laban rimung. Bisi penemu baka nya sida iya. Ngicha ke sapa ke ngemai nya nya ke jadi ku iya. Kumbai sida baka nya aja. Enda nya. Bet utai ke semaya ke puyang nya orang ke endang sigi mumpung. Pala rimung lalu naban ke anak iya pulai. Nya iya utai ke ko Puyang nya. Nyo nama deh iya memalam sida tiga lalu bejalai kenu ko. Nyadi maya sida iya ke bejalai nya tadi. Dia meh sida tu mansa rumah sida. Akang deh. Nya rumah sida manja empu. Kenu ko cherita, nyadi manja tu tadi lebuh mansa rumah sida iya nya lalu madah tu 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 rumah kami nyadi tuai rumah kami ditu akang. Pia deh ko Manya bejako. Nyadi kenu ko cherita, Manya nya tadi baka ka besai-besai munyi iya ngicha ke sida serumah bisi ninga. Tang nadai ga sida serumah nya ninga iya ke bejako. Nyadi Emperaja enggau Ijau lalu madah iya, nama jako deh ngemesai nya. Kitai tu ukai nya berandau siang hari deh. Belalai kitai tu nyubuk nya kebuah nyu malam ngemai kita ngemai deh kitu. Ati enda belalai enda ibuh malam kitu. Pia deh ko Emperaja. Minta ampun laban aku ke bengal-bengal nyadi sigi ka besai mimit jako aku. Enti jako aku mit enggai kena dinga kita. Pia deh ko Manya tadi bejako enggau Emperaja enggau Ijau. Nyadi singin seduai nya ka. Netak pala netak rekung tudah manja. Tang menya meh rumah rimung lalu empai ditemu. Nyadi kenu ko dia meh sida tu tadi lalu bejalai. Bejalai nuju ngagai rumah sida Megung kin. Rumah rimung meh nyadi pamai rumah Megung. Nyadi datai sida ba puting beraya dia meh manja lalu bejaku ento meh rumah rimung ditu enda nemu diatu nemu nya bisi dia laban rimung tu selalu nyuluh pia deh ko manja apu enda alah padah ke ditu. Jaku deh nya ngemesai-mesai nya. Kati enti te bisi orang te pansut keruai te ninga dek munyi nya? Pia dek ku Emperaja, iya dek ka temepak pala dek nya putus lagi. Ati temu orang sigi dek putus kepala dek. Pia dek ko Emperaja enggau Ijau bejaku enggau Maya nya tadi. Kenu ko cherita nya, nyadi tak meda baka nya tak nyubuk, nyubuk ga sida iya. Nyadi mit ne jaku peraja nya tak tusi ke iya. Nyadi kenu ko cherita utai ke ditusi ke maya nya tadi nyau kelalu mit nyau enda ninga ga ngumba endar. Sigi ka nundi kini manya tu. Nyu enda ninga emperaja enggau ijau nya utai ke disebut nya baka ke nyebut utai sengapa baka ke mantai ke leka puchau. Dini dua iko nya ka ninga iya nama utai ke udik nya. Au ke mit nyu kelalu mit besai nyu kelalu besai. Pia deh ko emperaja enggau ijau bejako enggau manja tadi. Nyadi kenu ko cherita betul endar. Maya seduai nya ke madah ke jaku nya kalu mit tak malik me beraja ke pemendai kin laban sida tadi berati ke rumah. Dia meh bisi meda insap tak chelik-chelik. Ah pia ku ati iya bisi orang betul tu. Awak ku orang nya nemu udah tai ditu. Pia deh ko. Manya tadi. Dia meh manya lalu bejaku enggau seduai nya, bisi insap, bisi insap seduai. Mayuh amat nyamuk tu. Nginsap dulu kitai tiga endur kitai ngiga ni selentang rumah rimung bilik iya. Enti enda ngena api insap enda temu laban tu malam aku pun jarang kitu. Pia deh ko manya nya tadi. Kenu ku cherita laban hari kemalam nadai utai dikenangi, dia meh sida tiga sama nginsap. Nyuk cheli insap sida tiga nya tadi. Nyadi insap sida tiga iya ke becheli dia meh orang ke ari pendai nya meda tak bisi tiga iku orang ke nginsap. Nyadi pejalai tiga iku nya dipeda iya tak nyubuk-nyubuk. Temu iya nyubuk pama iya. Lebuh narit insap nya ukai enda terang api nya deh. Bungkuk peda bisi bungkuk reti nya nyubuk. Au enti deh pejalai diri rurus iya enda pia iya uhh nya enda nya ukai pejalai diri nya pama nyu bungkuk. Kenu ko cherita dia meh orang nya tadi lalu nyubuk madam ke api insap iya. Nyadi tap jalai meh nya. Enda ninga sida iya. Enda ninga siko laban siko nya ari tebing ai nyin. Niki kiya tadi. Sekali orang nya meda kenu ko cherita uhh meda sida nya tak tiga iko. Nemu nya pulai nama kini ari tebing ai. Enda kitai nemu. Tang meh udah meda asap api insap sida nyuk chelik tiga iko. Dia meh orang nya tadi. Kenu ko cherita tak enda jugau orang nya deh. Laban utai ke malam sida enda bepeda eh enti utai enda malam gila enda dipeda tau ke baik nasib orang nya manah. Tang kechet orang nya ngagai sida tiga iya ke benung tunget bejalai bejalai belubah-lubah ka nuju tengah tangga tengah deh. Kenu ka nuju tangga tengah nya, tang orang nya nyudah dulu datai. Tang kechit meh nya tadi. Tetangkap iya meh orang ke dulu nya tadi tedebai iya lari ke tebing ai kin baru. Kenu ko cherita. Nyadi tedebai iya lari ke tebing ai. Datai ba tebing ai din dia meh nanya nama pengawa kita tiga tu tadi sapa tu. Pia deh ko orang nya tadi bejako. Nyadi maya tu ke ditangkap orang nya tadi laban ke kepit lalu bai orang nya ngkechit tebing ai kin. Tang enda berupai nya ngkechit kin. Iya nyu enda dapat nak nyaut nyu ka luput. Sepi tangkap orang nya tak balat kepit nya. Bai nya ngkechit ukai semak-semak tebing ai agi ke nya malam ulih taban ke nya ngkechit nya nemu sapa enda nya. Tang malik meh udah iya ngeleda ka luput ne tadi. Tang merening mua siko nya. Peda iya tak apu dik tu tadi igat imut. Nasib amat meh dik tu nangkap aku. Pia deh ko maja manja nya tadi. Nyadi iya ke dipeda dik betangkat enggau aku tadi munsuh nya ka ngiga dik. Nyadi betul amat dik tu bisi betemu kami ditu. Nyadi nyin tadi enda sigi ka ngiga dik, dik nya sigi betangkat bunuh sida iya. Aku tu ditangkap sida maya ke ngambi bubu ngabah bubu aku. Enti aku enda nitih utai ku sida iya, aku ka dibunuh. Nya sida minta tunjuk aku ni rumah dik. Pia deh ko maya nya tadi. Bejaku enggau Rimong. Nasib amat orang ke datai ari tebing ai enta dek tak Rimong. Nya. Peda kita orang berantu malam pen ulih meh naban ke siko nyeng kechit. Nyadi leka kitai dulu Rimong ke naban ke manja nyeng kechit. Diatu kitai nyu ngenang. Emperaja enggau ijau nya tadi. Laban sida iya ke bejalai betangkan-tangkan maya sida ke besubuk nya nyau bisi bedepa-depa takah sida iya ari pangan diri. Kenu ko bejalai tungging-tungging bela ngati kediri. Bela berati ke utai ke dikereja diri empu. Nyadi nyu tekenyit seduai iya. Tak ngenyit. Manja nya tadi nadai da peda seduai. Apuh. Nama nya tadi mensia antu ke enggau tua nya tadi unggal ijau. Pia deh ko emperaja peda deh dulu ari tua nya tadi kini nadai peda dia agi. Tau nyengala amat meh betangkan ditu tadi. Badi enti nya tak antu mati meh kitai tu. Anang-anang jai burung kitai tu beketu. Pia deh ko Emperaja, tak nadai ngawa amat meh tu rumah Rimong. Enti tu amat rumah Rimong nadai nadai ngawa laban kitai ukai ka besatup enggau antu nya. Antu nya udah manah ngulu ketua datai ditu datai ba rumah Rimong. Angka iya sigi ka madah ketua rumah Rimong aja. Nyadi udah tuan nemu tu iya nya angka nyu ngelesap kediri kini. Pia deh ko Emperaja tadi nya laban nya malam siti nyadi utai nya ke nyadi teng kechit sekejap aja nya ngerampas ko nya. Enti nya musuh udah tembu kerimun dai din ne. Tang laban nya ke nyu manya dikelala ke nya iya enda nemu ke nya. Kenu ko nyadi seduai nya tadi bisi ati irau. Bisi ati senang. Ati seduai iya irau takut ke nya tadi antu tauka orang ke ka bemunsuh enggau sida iya. Tang enda patut. Nyadi ati seduai iya senang enti nya antu reti antu nya nulung kitai madah ke rumah. Rimong. Nyadi udah temu rumah Rimong iya lesap laban kitai sigi keran ka nemu rumah Rimong aja. Nasib ga betemu enggau antu ke baka nya. Pia ga ko runding seduai iya. Nyadi kenu ko cherita udah nya de rumah Rimong meh nya dia pia de ko nyadi seduai iya lalu mulai kediri ngagai bala sida iya kin tadi. Nyadi pulai sida iya kin kenu ko cherita. Dia mah sida tu lalu becherita. Becherita ijau enggau emperaja tadi becherita enggau bala sida puyang dia. Madah utai ke temu sida iya. Lebuh maya sida ke meda orang ngangkatka bubu nya ukai mensia baka kitai tu. Nasib amat kitai enda munuh iya. Datai din udah nenunjukka rumah Rimong lalu lesap nadai dipeda. Pia deh ko Emperaja enggau Ijau becherita enggau sida becherita enggau sida Puyang dia. Kenu ko Apu. Nasib kitai tu enti pia. Manah meh burung kitai tu. Antu bisi madah kitai nulung kitai ngiga rumah rimung. Hau, laba aku nadai nyadi ke penanggul nya. Pia deh ko sida Puyang tu tadi. Kenu ko cherita nyadi maya nya rimung lalu ngemai Puyang nya eh lalu ngemai manya nya niki ke rumah. Datai di rumah iya lalu becherita. Nyadi ba cherita iya dia ambih mutai tusi ari ngabah bubu nya. Meda ba kenya kenu ko cherita oh nadai ngawa. Nyadi kitai udah nemu munsuh ka datai kitu malam tu. Ngering diri ditu meh kitai. Nyadi di te nadai keresa dikena. Nadai ngawa begulai enggau sida kindu di bilik din. Ngelak ke kami ke bisi utai dikena tu aja. Enda ibuh madah ke orang bukai kitai. Pia deh ku Rimong. Oi Mong. Anang baka nya mayuh amat sida nya. Pia deh ku Manya. Nadai ngawa sida ke mayuh nya. Kitai ukai nya munuh nya sekali deh. Tak ni engka ke niki dulu, iya ke ngelaban dulu, iya ka dulu datai nya meh laban kitai. Pia deh ko Rimong tadi. Nyadi kenu ko cherita dia mia lalu madah mia ngagai aya iya. Ingat kita sapa aya iya? Nya. Aya iya Bugat. Orang nya murah ke jadi enggau indai iya agi sebilik dia. Kenu ko. Nyo nama deh maya nya. Nyau sikuk-sikuk. Chemegi nya nyabak. Ninga cherita ke tusi maya nya tadi. Nya. Nyadi iya lalu bejaku. Em enti bisi meda apai aku enggau menyadi aku anang meh munuh iya rimong anang meh munuh iya aya pia deh ku iya madah ngagai Bugat iya dua iku nya orang ke kering dia deh. Ingat kita Bugat tu suba orang ke sama enggau rimong betul amat nya bisi dia lebuh maya utai tu ke nyadi. Angka nya kini rimong tu enda bepadah ngagai rumah bukai enti enda nadai nya entu bepadah. Dua iku nya aja ngelaban sida iya pan lantang nya. Tang meh jam kitai pun ngemadah ka aku lantang. Anang guai ngasuh sida belaban pegila pia deh. Nyadi peninga au cherita Rimong tusun ke 26 deleka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 27 dinga kitai baru pegila. Minta kita munyi ku aku tadi meh subscribe, like and share ngambi ke bela sama ampit cherita munyi ke dikenatai ke aku ngagai kita sekali tu. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk deruai arap kita tepindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.